Zauclou, nkinglou bammei guay khou Khrista tuang chuzaenghmei neihlamei naimei sw diu. Asei ni latlam akhat nking cham da kho. Latpy rui World Cup fever, World Cup tuang chaekmei, lungluan thaumei, kathiu kaliumei, kandihmei guay ta tii kalungmei twmei tuang khou ravzau khou la ning e. Bible bam ruina Psalm number 100, 63:1. Behold, how good and pleasant it is when brothers dwell in unity. Zauclou, chana panow nunc guay latcham cham ma lungc bammei hei adih gay kan tu cho, khatdi adih aman kan tu cho, twna salou e. Kumna mi tuang World Cup hei sw puni the tw ti thei, kandihmei guay hei rup di the, kathiu kaliu thau the, kathiu saeng thau the. Kumna tumei zangmei ganv, palup talihmei ganv, khatni zinmei ganv, ramh ganv kaguay hei sw kalailou the. Nsa pang thu rou kalummei tuang ganv sini zay kasuanna, khatni zay duc kuna bammei mpeyna nai e. Kanow kanow ta galou nduh lana, khangsiu changna, sibai twna, group group swna, country country ta laipuanna, nungaina tuna zangna matha malaumei ganv swna bam e. Kumna World Cup twmei hei football na ramhmei, World Cup hei kazauh mpeyna nai e. Cricket tuang ni World Cup nai e, rugby tuang ni World Cup nai e, basketball tuang ni World Cup nai e, archery tuang ni World Cup nai e, biathlon tuang ni nai e, fencing tuang ni individual tuang tabui tuang World Cup hei kumna naina bam gaymei tuang de. Kumna cho tiki mi tuang World Cup guayna pang khou gayliangmei thu Federation of International de Football Association World Cup tuang men's tuang gaymei nunc tuang World Cup hei kandih khou daic liang saeng liangmei swna kumna ta keyna bam e. Kumna World Cup hei kumna kahouh kan tu cho twmei aniu zauc zauc khou, World Cup tuang kahouhmei thu tingkum 1866 kum Mister Baron Pierre de Coubertin meipu ruina Olympic Game hei kahouh thau khwan e. Mi tei hei tingkum 1866 kum Athens, Greece khou kahouh kanmei tuang e. Mi tuang Olympic Game khou kahouhmei khou tei football ni kazauh e. Kumna cho tiki mi tuang football tuang palummei khou tei amateur, palup heimei ramh makmei, palup nimei nunc pang rui palup bam khwan e. Kumna professional player pang rui palup mak khe. Mi ti hei maansei asa pang ruina professional nunc pang kataanv swna syandui taanv lana bam gaymei nunc pang ruina tii palummei ta kahouh bam khwan e. Kumna tingkum 1904 khou Robert Guerin twmeipu ruina FIFA World Cup tuang first president swna sw thau the. Mi khou ti hei World Cup thu palup mak ge. Kumna kandihmei guay khang rule and regulation kasiamhmei ganv hei naina bam khwan e. Mi tangv tei hei Daniel Barley Wolford twmeipu ruina kaneimei FIFA World Cup tuang president sw dat the. Sw datna bammei tuang ganv khou tei kandihmei khou reyliangmei kandihmei pum tuang riluan hei pat ka the. Mi tei hei 20th July tingkum 1964 khou rui kahouh the. Kumna tingkum 1968 November 11 nung luailou dat kanmei tuang e. Mi tangv tei hei Jules Rimet twmeipu France meipu ruina FIFA World Cup tuang president kathumhmei sw the. Kumna kamei hei First World War khou tei rihmei sw ta bam khwan e, meidaihmei swna rihmei tuang meidaihmei sw ta bam khwan e. Maansei mpeyna thei the, khat le khat ta swluai sw tianmei hei mpeyna pakan the. Mi tuang ganv khou ta kamei rui kakhan e, kandih khou hei chuzaenghmei kage nai e, latcham swncham khang kage nai e, khat le khat ta nzianna lungc bam khang kage nai e. Mi khang hei phungc pat kho tui thei, tabui kumna phungc pat puni cho twna kamei rui khanmei ganv khou FIFA World Cup hei rui ni maansei guayna ta kabamv kakhou phungc guang kariulouna, khat le khat le tuang cham dang cham ma, nui cham, palup cham, taanv cham e tui thei, neihlam bumei, chuzaeng bumei nai pung e twmei kamei ning the. Kumlana, sa bammei tuang lay khat nai e, coming together is the beginning. Guang kariumei twmei kahouh thamei tuang the, keeping together is progress, kumna bam kariumei twmei hei progress duan gaymei tuang the, ma gaymei tuang the, kumna working together is success. Kumna taanc chamei twmei hei zauckauhmei tuang the, maan pakmei tuang the twmei hei, zauckauh, maan pakmei tuang the twna sana bam khwan e. Kum timei tuang zaeng khou ruina kamei hei mi hei tat mak nuh mak khe twmei ning the. Kumna taanc thangmei tuang ganv khou hei tabui kumhmei thei, kandihmei rui pialou puni cho twmei hei kamei rui na chak pat the. FIFA World Cup tuang president hei kasing skiu tang the. Ntau phungc bammeipu zanc rui Gianni Infantino mei Italymeipu e. FIFA World Cup tuang swan hei mpeyna nai e. FIFA World Cup trophy hei kachaek karat 18 ruina kasiamhmei tuang e. Kumna kabam hei kachaek nthanmei rui swmei tuang e. Kumna mi tuang cup hei kalun hei maansei ganv nai ruina kandih bungc ta puan bammei maengc khou swlou the. Kumna kauhmei ruina centimeter 36 nga tachat re. Kumlana kadai ruina centimeter 13 e. Kumna karit ruina kilogram 6, gram 175 e. Kumna katuang value ruina US dollar khou lakh 223 e. Kummei cho tiki auction swmei tuang value e thu US dollar hei million sui e twna sa e. Kumna mi ti hei World Cup tuang, World Cup palummei tuang swan the. Kumna mi tuang khou tei runners up tuang swan nai puni, third place nai puni, golden ball. Kumna palup sui liangmei khang, palup pu khang tuang prize nai e, mi tei ni first, second, third nai e, golden boot, goal chan gay liangmei first, second, third tuang prize nai e, golden glove, kumna goalkeeper tuang swan ni nai e, hat-trick tuang swan nai e, perfect hat-trick twmei nai e, kumna FIFA fair play twmei nai e, best young player below 20 years, World Cup khou tingkum sui bangc lang palup suimei khang ni nai e, man of the match palup suimei tuang swan nai e. Mi pang hei World Cup tuang swan daihmei pang the. Kumna discipline, warakloumei, riaploumei tuang ni asaekc nai e. Mi kiu khou red card, kamei ruina palup kasi e, tui thei kata lay gay puni red card tina, yellow card hei tiluang kanei kan e thu kata hei lay gay puni, discriminating behavior. Hei liak simei ta ni, kanpei ta lay gay puni, third party intervention, palummei tuang ganv khou, national kha ruina FIFA ti hei intervene swmei tuang nai tu thei, mi tei ni pi tuang kandih ti hei FIFA World Cup khou ti palum mak puni. Substitution delay hei minute, second 10 lungc khou kalai nina re, mei kalai mak ge tu tha kamei hei kaphaan sina nuh mak khe. Kumna goal tuang ball ti hei out phaymei tuang ganv khou tei, referee muaymei tuang tang tei second 5 lungc khou phay guan nina re, kumna thei opponent team khang ti de kan puni the. Kumna World Cup khou hei palummei nunc pang ruina tabui kumna palup cho tw thei, aniu zauc zauc khou, palup makmei hu khou tei kaniw training ranv the, practice sw ranvna swmei tuang the, self control naimei tuang the, sacrifice azuh swmei tuang the, kaniw ruina kaniw ta synriamna, kumna kaniw guay hei punctuality and regularity, kaganv chana, kakum kaganv chana practice hei sw tuang e, zip tuang e, taanv tuang e, tu tuang e. Palummei tuang ganv khou tei self respect, karana kata chakhwang swmei, meic baihmei tei chakhwang swna palummei tuang e. Kaniw rui ngam makmei tuang ganv khou tei peace and self control, chuzaenghna nga khatni karana kata synriamna, simei ta how pat mak khang swmei tuang e. Kalam kiu thu kata hei kandihmei guay rui zauna bam tuang e. Kumna, when victory, ringh ngammei ganv khou, champion loumei ganv khou, grace, muimei tuang, gaymei tuang, humility, niamhmei tuang lun na liang khang twmei hei World Cup player nunc khou naimei tuang the. FIFA World Cup tuang motto hei kumna cho tw thei, for the game and for the world twna hei pi tuang samei thu game khang khatni kandihmei guay khang palummei tuang e twmei samei tuang the. Objective ruina global unity, sporting excellence and all development of body, mind and soul. Objective ruina kum bo tu thei kandihmei guay latcham chwn cham bam khang, palummei khou hei karuh singmei panuh khang, kumna aniu lungning, aniu pumc, aniu du kaguay hei daic thau chamna daic thau khang twmei hei World Cup tuang objective the. Vision ruina peace and unity twna samei tuang the. Kumlana apui tuang World Cup hei tabui kum khou pulou bo tu thei tingkum padeih bum puloumei tuang e. FIFA World Cup tuang headquarter ruina Switzerland tuang city khat Zurich twmei bam khou tei FIFA World Cup tuang headquarter the. Kumna kandih nam ruc khou World Cup pulup rey liangmei bam hei Uruguay twmei tuang bam khou pulup kan e. Mi ti hei tingkum 1930 khou pulup kanmei tuang the. Kumna mi tuang pulup khou tei final gu kanmei hei Argentina le Uruguay ruina pulup kan tuang e. Argentina ta ruina goal padeih chan e, Uruguay ruina goal padeih chan e. Kumna Uruguay ruina champion lou kanmei tuang the. Mi ti hei mi tuang rey liangmei tuang FIFA World Cup khou tei pulupmei tuang country hei ruina thukna de. Kumna spectator pui tuang pulupmei ta zaucloumei ruina 18000 ruina kumna zauclou kan e twna record khou kumna nai e. Kumna tau thu ni World Cup hei 25, 23 tang the, tingkum 2026 tuang World Cup ruina, mi ruina World Cup pulupmei hei kaluan 23 tang kanmei tuang the. Pulupmei bam ta pulup bammei ruina Mexico, USA, Canada, country kathumh ruina host swna tau hei 2026 tuang World Cup ta kai bam tuang e. Kumna mi tuang World Cup hei host swmei loulou kanmei tuang country hei ruina dasa tang the. Kumna rey liangmei ruina Uruguay, kumna 2026 rui sa kanmei kumna Mexico the, US the, Canada rui sa kanmei tuang the. Kumna next tuang FIFA World Cup hei Morocco, Spain, Portugal khou sw dat puni, mi hei tingkum 2030 khou sw dat puni, tingkum 2034 khou ruina mi tuang World Cup hei Saudi Arabia khou kumna nai dat puni e. Kumna FIFA World Cup tuang champion lou kanmei nunc tuang country hei tasana de. Kumna mi tuang pang khou ta Brazil ruina lou gay liangmei e. Brazil ruina champion lou luang panguh kan the. Germany ruina champion lou luang padeih kan the. Italy ni champion lou luang padeih kan the. Argentina rui champion lou luang kathumh kan the. France rui champion lou luang kanei kan the. Uruguay rui ni champion lou luang kanei kan the. England lou luang khat kan the. Spain ni lou luang khat kan the. Kumna mi tuang FIFA World Cup khou hei country azuh ruina kumna kahow kan tu cho, guang ta kahow kan tu cho twmei niw zauc zauc khou, tingkum 1930 khou tei country 13 ruina World Cup guang pulou lou kan e. Kumna tingkum 1934 khou tei, khou ruina tingkum 1982 nganv lungc khou tei team 16 twmei thu country 16 rui pulou lou kan e. Kumna ta tingkum 1782 khou ruina tingkum 1994 khou tei team 24 rui pulou lou kan e. Hei tangv da khou rui tingkum 1988 khou ruina tingkum 2022 nganv lungc khou tei World Cup loumei hei country 32 rui pulou bam khwan e. Kummei cho tiki seikum tuang tingkum 2026 tuang khou thu country 48 ruina guangna pulou loumei tuang the. Kumna gay khit gay khit kuna bam tuang e, kalam ki thu pulou heimei hei gay pat timei zaeng khou rui mi guay hei lou kanmei tuang the. Kumna aniu rui thay e, kandih khou hei continent chanei nai e. Kummei cho tiki Antarctica twmei tuang continent khou thu ta nganvna meic lung mak ge. Kumna continent charuk khou ruina ta hei World Cup khou hei guangna participate sw bammei tuang e. Europe khou hei country, independent country 44 nai e. Kumna meic pang khou tei kapoh patmei hei 16, country 16 na de. Asia khou hei, Asia tuang continent khou hei country 48 nai e. Mi pang khou hei country 8 na tei hei kapoh patmei tuang the. Africa khou hei independent country 14 nai e. Mei khou ti hei country chakiu na ruina World Cup khang qualify sw tuang the. North America khou hei, North America tuang continent khou hei country 23 nai e. Meic pang khou tei country 8 na ta hei FIFA World Cup khang qualify sw tuang e. South America khou hei continent ruhna, South America tuang continent khou hei country 12 nai e. Mi pang khou tei country charuk ruina FIFA World Cup khang qualify sw tuang the. Australia continent khou hei country 14 nai e. Mi pang khou tei country khatna kha World Cup khang qualify sw tuang e. Indiamei thu World Cup lou phang hei kaganv peyna guay pun de. Kummei cho tiki Aniu rui na plup ranna, aniu rui plup ranna, hwna sw e ta thu, 2030 khou ni kazauh bam nuh e, ramei thei, 2034 khou thu, aniu ni guang a kazauh pung the, twmei hei lung gaymei tuang the. Kumna, mei tuang World Cup khou hei, plup swmei nunc pang peyna nai e. Kummei cho tiki ai ganv chanei na kha kapou pat e. Mi pang ki thu, Pele, Brazilmeipu Pele the, mei ti hei, King of Football, football tuang guangc twna kaloumei tuang the. Diego Maradona twmeipu hei, Argentinamei e, Lionel Messi twmeipu hei, Argentinameipu e, Ronaldo twmeipu hei, Brazilmeipu e, Cristiano Ronaldo twmei Portugalmei e, Zidane rui na Francemei e, kumlana tau hei, Kylian Mbappe twmeipu ni Francemeipu the. Kumna tingkum, 2026 khou, plup swmei, peyna nai e, kum cho ki ganv charuk ta kha ai salou ni e, mi kiu thu number one khou Lionel Messi, Argentinamei the, Kylian Mbappe, Francemei the, Erling Haaland, Norwaymei the, Jonathan David, Canadamei the, Lamine Yamal twmeipu Spainmei e, kumlana, tau hei Mohamed Salah twmei Egyptmei, aniu ganv charuk hei 2026 khou plup swmei pang swna kumna lialouna bam e. 2026 FIFA World Cup hei June tarik 11 rui kahow tuang e, kumna July 19, 2026 Sunday nung hei luai dat puni e. Mi hei zaeng tamruhna tachat tuang khou ngai the. Mi hei World Cup tuang pary khou daic liangmei, saeng liangmei tuang World Cup khat the twna kumna chang a bam e. Group stage, group tuang stage hei 11 June khou rui na 27 June khou group stage na nai the. Round of 32 team twmei rui na 28 June khou rui na July 3 nganv sw puni the. Round of 16 team twmei rui na July 4 khou rui na July 7 nganv palu puni e. Quarter final rui na July 9 khou rui na 11 khou nganv palu puni e. Semi final rui na July 14 khou 15 palu puni e. Third place rui na July 18 nung palu puni e. Kumna final rui na 19 nung palu puni the. Kumna tau hei palu bammei nunc pang khou tw rui na, palumei tuang playground khou rui na pulpit mbaih kaimei nunc tuang pary sa nai e. Pele twmeipu hei Brazilmeipu e, King of Football the na salou kan the, kamei rui salou e. Ravguangc rui na khang football palumei tuang ningting tiilou e, Ravguangc ta thuanc ku e twna kumna sa kaimei tuang e. Kumna kamei rui na palup suina palup timei zaeng khou rui na Nigeria khou tingkum 1959 khou tei civil war pat kaimei tuang e. Kummei cho tiki Pele palup puni, exhibition match nai puni na sa tina civil war hei chubahmei kang kanei hang thangc na Pele rui palumei ta zauclou e na sa e. Football palumei khou hei suri suamei nganv sin thangc na sung su kaimei tuang nai e twmei kumna aniu thay e. Cristiano Ronaldo rui na kumna salou e. Ai Sunday pum ravkai ku e twna sa e. Kumna kamei rui na ball tuang ground guaymei pum tingkauh hang zauc ku e, Ravguangc ta nuh mak khang na sa e. Karau ra khou palup bammei tuang khou tingkauh hang zauc kuna Ravguangc ta ningtow e. Palup lui datmei ganv khou ni tingpuk hang zauc kuna Ravguangc nang khou lou ding e twmei kamei kumna sa e, kumna zauc ku tuang e na sa e. Lionel Messi rui ni kamei hei goal score swmei pum Ravguangc rui de twna tingkauh thau zauc thau e na sa e. Kabaanc puam khou ta kamei rui na Jisu maengc tattoo swloumei tuang e na sa e. Risky Kaká of Brazil rui sa e. Kumna kamei hei kalung khou, I belong to Jesus twmei jersey nu bin nana goal chan guaymei pum kamei luak patna Ravguangc tuang sakhi sw tuang e twna sa e. Cody Gakpo twmeipu rui tuang T-shirt na hei ni kamei I belong to Jesus, ai Ravguangc tuang de, Jisu tuang e twmei hei kamei T-shirt hei kamphungc anu tuang e twna sa e. Kumna sei kum tuang Felix Iniesta twmei Germanmei tuang captain pu ta sa e. Aniu palup bam san thu opponent the, khat le khat ta khiam diang a swmei tuang the. Kumna cho tiki game khou rui na luai lana thau datmei tuang ganv khou thu, pui tuang ground khou ta pat datmei ganv khou thu, aniu Jisu Khrista khou chana puna khat rana khatna de twna sa kan e. Kumna khat le khat ta rivalry palumna thungc a bammei khang suang ho, Jisu Khrista tuang ramzian rui na mbung de twna kumna salou e. Kumna tau hei aniu Tamenglong tuang context khou zauc khou, Aniu Tamenglong khou plummei hei plum gay si the. Kummei cho tiki, Ravguangc tuang sakhi, Khrista tuang sakhi swmei ta thu how zay mak ge. Kumna spectator zauc bam ngaimei, plummei ta zauc bam ngaimei hei ravkai kummei suang gay e. Kumna sa kaniw khou hei suai pat ra thei, sw kai o, sw kai o twmei ruina kadinga encourage sw khang, abai adap khang, violence khang encourage swna bam gay e. Kumna ai alauna bammei dau, referee ruina, judge ruina, plum bam ngaimei player khang ram makmei, spectator khang red card tiilou guay kamei ta thay e. Mi hei sa hiammei tu ramh e. Thay la bam gaymei na gay kan de. Kumna gospel soccer ni plum dat pu sin the. Plummei tuang ganv khou tei aniu ruina zauhmei nunc guay ruina swlou nimei thu, suaimei tuang nai bi the. Kuaklou tiu, kuaklou tiu, kaniw thay lat mak the, kamei thay lat mak the na kau hei khang nai e. Plum sina, plum gayna bammei the. Praise the Lord, hallelujah. Ravguangc ta thuanc ku e twna aniu kumna katiulou bam khang gen nai puang e twna salou ni e. Kumna ntau hei ai ruina compare swlou nimei World Cup le Christian Cup. Cup tu thei swan, reward, award ta samei tuang the. William Shakespeare salou e, All the world is a stage, and all men and women are mere players, and everyone has his entry and exit na salou e. William Shakespeare hei, kamei hei kandih nang ruc khou, latrik thay swmei pu the, latrik hei gaymei pu the. Kamei rui salou e, mi kandih kapwm hei plummei tuang bam de, playground kummei tuang de. Khatni, gaymei kaguay, ntumei kathuic hei, chumh kha plummei nunc pang, player pang de na salou e. Kumna aniu guay hei guaymei ganv nai e, tadatmei ganv nai e. Guaymei ganv nai e twmei thu, puan patmei ganv nai e, tadatmei ganv nai e, tuang theihmei ganv nai e. Pui tuang da khou tei aniu plum bammei tuang de twna kumna salou e. Kumna World Cup le Christian Cup aniu nchamei zauc zauc khou, magayna hei kabamv khatna khou guang kariumei tuang the. Neih khat kiu tingkauh kandih khou magayna guang kariu puni e. Mi guang kariu nimei tei, ta hei World Cup khou rui ni aniu ta kumna thulian bam tuang e. Mi tuang World Cup khang practice swmei tuang ganv khou hei sacrifice swmei pu re. World Cup tuang khou ni, aniu tuang Christian panty khou ni sacrifice swmei, tuang ni zang nimei, tan ni ruai nimei, sa nimei guay ta aniu sacrifice swna bam khou nai e. Kumna aniu magayna hei struggle to win prize, swan lou khang aniu magayna karam magayna tuang the. Kumna cho tiki aniu World Cup le Christian Cup khou khinamei, sa makmei ni zauc khou, kumna value of World Cup, value, World Cup tuang value hei thu le Christian tuang cup tuang value swmei ganv khou thu, kida khang mak ge. Christian tuang cup tuang ruina mbu tihiu hiu e. Maansei tuang bumaengc hei thu kandih kapwm, maansei khat tuang bumaengc kandih kapwm le kida khang si mak ge twna Jisu Khrista rui salou e. World Cup hei thu temporary na de. Kumna cho ke Christian Cup hei thu tingsaengzaeng khang the. Jisu rui salou e, abaanc khou guaylou kanmei guay ta thu maansei khatna swna pat dat ngam mak khe na sa e. Rom panduk 8 tuang puat 58, 59 ta salou e. Kumna maansei khatna rui sin tingtamna ngam mak khe na sa e. World Cup hei thu tingkum padeih tangc kan the ganv khat country baihmei lou dat, kumna lou kadai kadai bam tuang de. Kumna cho tiki aniu bumaengc Jisu Khrista khou guanglou kan ni de thu, mi de thu maansei khatna rui sini asui pat dat ngam mak khe. Kumna World Cup khou spectator zaucna bam gaymei guay hei billion panguh bu e twna sa e. Kumna cho tiki aniu Christian tuang cup khou tuang plum bam gaymei ta thu ganv khatna de zauc bammei, Jisu Khrista na de zauc bammei, mi hei khinamei the. World Cup khou thu cup khatna de. Kumna cho ki Christian Cup khou thu cup hei billion billion naimei tuang de twmei aniu thalou khou, World Cup tuang team khou thu champion khatna de. Kumna cho tiki Christian Cup twmei khou thu champion hei maansei guayna de. Pak suangmei guay, plum suangmei guay khang pui tuang swan tii puni de. Champion tuang hei tii puni de. World Cup tuang plummei thu zaeng tamruhna ta chana de. Kumna cho tiki aniu Christian tuang cup hei thu lifelong puan pat rau khou thangna luaimei nganv hei aniu plummei bam puni e. Kumna mei tuang Christian tuang cup tuang value hei thu for all eternity, tingsaeng tingsaengzaeng aniu khang chwnna bam puni the. World Cup hei thu tingkum padeihna de. Ngam de rei thalou dat puni e, tingkum ta chalou bam nuh e. Kumna cho ki pui tuang World Cup ta kaniw khang ni pui tuang originality mak e tu e. Amaan pu pingmei zaeng khou ruina bronze rui kasiamh lana World Cup mang replica kasiamh palana ta ngammei tuang team khang tii bammei tuang de twna kumna sa e. Kumna cho ki aniu khang Christian Cup, Jisu Khrista rui tii nimei thu kalingmei tuang, swanpi run, kalingmei tuang prize tei Ravguangc baanc khou aniu rui ham puni e. Hei zaeng khou ruina aniu guay hei panty sansa nganv hei kalup suina golden boot kummei lou khang, golden ball kummei lou khang aniu karai mak kalup bam kho twna salou nimei tuang e. Kumna aniu guayna khou hei World Cup guangmei tuang ganv khou lungluan thaumei kum, khatni kasiu kaliu thaumei kum, lungloumei kum, aniu Christian kap khatni lunglouna bam kho twmei hei chulou thalou bam gaymei guay khou kariaklou salou nimei tuang the. Suaihiam.